Көрүм. Кыданах кыры кымтымныы күнүнэн күндү доҕоттор, дьэ сахастаабата суох биэриибит саҕаланар. Бүгүн мин аттыбар олус үлэһит уонна интэриэһинэй дьиэ кэргэн турар Евдокия уонна Евгений быһа сирдэ мин кинилэргэ ыалдьыттыы кэллим мастерскайдарыгар. Кинилэр үлэлэрин туһунан кэпсиэхтэрэ. Дьэ, лофт мебель оҥороллор эбит. Хайдах саҕалаабыккытый? Бастаан ол туһунан кэпсиэххэ. Кэлэр сыл кулун тутар ыйыгар үс сылбыт буолар. Тыы, ырааппыт дьэ. Так, хайдах аҕалаабытый? Уус Алдантан төрүттээхпит бэйэбит. Көһөн кэлбиппит сайын 2018 сыл. Уонна биир сыл идэбитинэн буолбакка, онно-манна үлэлии сылдьыбыппыт. Кэргэним буллаан туох түннүк оҥорор компанияҕа үлэлээбитэ. Ону хара сардаҥыттан киэһэ киэһэ хараҥарар дылы таһырдьа түннүк оҥороллор этэ, онно үөһээ айым баҕа сылдьаллар этэ, но хайыыр этим. Тоннук аһынар этим. Тус тымныыга. Ону бииргэ үлэлиэхпин хаһа баҕарар били күнү быһа хоох булла дии. Онтон биирдэ арай утуйаары сытан Москваҕа маннык оҕо оҥорор дьиэтин оҥороллорун көрбүтүм хэп Инстаграмҥа, онно Женяҕа көрдөрөбүн. Туох маннык оҕолоохпут Амелия диэн алта хастааҕына Амелия маннык орон оҥорон дуу диэн ыйыппыппар аа оҥоруом этэ диэтэ онон наһаа соһуйбутум. Бу киһиэхэ кырдьык туох хараталаан баар быһылаах дии санаабытым. Онтон оннук бириэмэ ааспыта. Онно буллаҕына туох Онтон саҕалаатыбыт. Онтон буллаҕына мастерской цех айын арынар диэн вообще оннук улаханнык билбэт буллахпыт хайдах буолуохтааҕын ону ыйыппыппар оннук э Женяҕа ыйыппытым э Женяттан ыйыппытым маннык арай мастерской арыннахпытына индиэбитим ону э хайдах индиэ курдук бастаан наһаа хайаабатаҕа сэҥээрбэтэҕэ Антон буллаҕына Ону эппитэ, эн элбэх инструмент наада буолуо диэбитэ. Ону хайдах оннук цех буолуобутый игин диэби курдук хайаабыта. Хайдах эрэ били бастаан киһи ылынарыгар иһин кутталлаах оҕус буллаҕа дии. Оннук буолуо. Онтон буллаҕына эдьиийдээхпин. Юргиана Петрова диэн кини крафт студия хаһайката. Ээ, Юргиананы билэбит. Кини буллаҕына уже били туох Туруккуттан уже бэйэтэ оннук идэҕэ ээ туох хаджыр булаа дии урбаанньык буллаҕа дии аха ону киниттэн биһиги туох сүбэ ылбыппыт аамаҥнай хаҕылыйбытыгар кини биһиэхэ наһаа улахан түгэнинэн туһунан махтанабын аха кини биһиэхэ наһаа улахан көмөлөспүтэ бастакы заказтарбытын кини студиятыгар оҥорбуппут кини ровно саҥа улахан студия арыммыта кини онно ол туох мебелин биһиги оҥорбуппут ол студия мебелин онтон ол ыйы быһа биир дьиэни туттубут оҕолу дьиэтин Кини улахан икки хас этэй? Икки да иккилээх дьиэ иһигэр була оһохтоох, остуоллаах, олоппостордоох, шторалаах, вешалкалаах. Хаартыскалары көрүөхпүт. Хаартыскаларга баар этэ. Онтон ону биир ыйы быһа ол дьиэбитин туппуппут. Ону ол дьиэбитин тута сылдьан мин фотофоннары хайаабытым. Фотофон оҥорор билижение кини уһанар. Мин буллаҕына ол фотофоннары. Фотофон диэн буллаҕына били тортары иге манна хаацкаҕа Инстаграм страницаларыгар барыта манна биир туох буоллун курдук фон буолар буллаҕа дии. Оннук билигин була рестораннарга оҥоробун фотофоннары. Били менюларыгар били маны хаацка астарын түһэрэн бары менюларыгар түһэрэллэр. Сөп, чэ билигин буона бу мастерская устун хаамыахха уонна Евгенийтэн ыйытыам этэ. Евгений, бастаан чэ бу Евдокия эппитигэрэн хайдах ылынныҥ? Ну, оттон хаан дуһумматах киһибин дьигинэ. Та боробулан көрүөххэ дьэ буолбута. Хаан дуһумматах ылбатах тандаҕа Уус Алдаҥҥа олордохпутуна саха быһахтарын оҥорбут этэ. Аха, хэп онно мин именно уже хайан көрөн кээспитим. Бу киһиэхэ кырдьык туох эрэ баар буолаах диэн онно Женя эһээтэ бэйэтэ уус киһи. Аха, аха, эһээтэ. Эһээтэ. Ол эбитэр хин биир баар булаады. Аха, хааныгар бар эбит. Сөп, онтон? Онтон ыллык таһаҕалаатахпыт дии. Оннуттан. Иннигин биэрдиҥ. Э, онтон булааны бу туохпутун булбуппут, сыахпытын. Аха, дьэрин. Дьигинэ була билин ха маннык улахан сыахтар ровно маны харахпар көрбүтүм курдук буланын булпут. Через неделю он быһылаах. Бастаан уһун бааты көдьөөбүппүт, онтон бу цехха кэлбиппит, но раз сырдык гин маннык ровно мен харахпар көрбүтүм курдук. Аха. Сөп, уонна сөбүлээн тутатына саҕалаабыппыт. Саҕалаабыккыт дьэ. Дьэ бу бу курдук мебеллэри оҥорор эбиккит. Бу холобура сүрүннээн эһиги үлэлиир материалларгыт туохтар тугуй? Мин көрдөхпүнэ лофт мебель иһин биир тимиртэн, мастан тутулуктаах буоллаҕа дии. Уонна материал игин буларга төһө уустугуй? Материал уусунан үксэ тимир уонна оттон мас буоллаҕа дии. Ону билигин уусунан материал тобуһаҥа дьалхаҕына уусунан хайа алла. Тимир уусунан ханна да уһук буолалла, көддьөм булаан эби курдук. Профильнай турба буолар. Холобура остуол атаҕа профильнай турба, варкалыыбыт. Уонна бу остуол столешницата Клейденен оҥоһуллар. Клей мал хаптаһан Онно сосна. олох Бес. күүскэ шлифовальнай машинканан шлифтыыбыт. Онно бу маннык көрөргө курдук бу олох ровно ханна даҕаны киһилиитин хайытаппат. Үс слой лаахтаах. Бастаан масланан туттабыт, онтон лаахтыыбыт. Отон бэс мас хайдаҕай кини уопсайынан Кини хаан хаппырыыс. Кинини тиит курдук кытаанах буолбатах. Кып-кыратык хайа таттын даҕаны ону ойо баран хаалар. Хаппырыыс, но син иннин ыллык буола. Тимир билигин буларга уустук тиллэр дьэ хайдах чэ хайыгытый? Хантан булаҕатый уонна Стройоп маҕаһынтан ылабыт. Хатын Грахскай туохха бар. Уулуссаҕа бар. Курук онтон ылабыт, онтон онно хоох буоллаҕына эмиэ арааһынай Коростун кэдьии барабыт. Сөп, оттон бу курдук эмиэ араас дьэ мебеллэр оҥорор эбиккит бу хакаска буллаҕа дии? Бу заказ, аха. Бу материалы МДФ, туох тимир каркаста. Бу именно бу маннык өҥнөрө бу холобура хром. Краскатыгар хөп түбэһэр курдук дьэ. Холобура клиент маннык бэйэтэ раковинатын онно бу смесителин атылаһар. Онно биһиэхэ аҕалар, эбэтэр бэйэбит барынлабыт. Онно бу ровно маннык манна барытын бэйэбитигэр оҥоробут, онон тиийэммит антах краннарын эрэ кэтэрдэн бүһэбит, шлангаларын. Онтон холобура эскиз игин өттүн суот расчет игин өттүн иһэ хайдах? Аха, клиент хуруйар, киниттэн бараммыт замерын ылабыт. Женя бэйэтэ эскизтир, ээ, хайыр замерынан. Онно клиент бэйэтэ бастаан хаацкатын ыытар маннык баҕарабын диэн. Аха. Онно ол оннук кини размерыгар. Интернеттан иин ылар буоллаа дии сүрүннээн. Аха, интернеттан. Онтон дьэ үлэҕэ тутула хайдаҕай бу сарсыардаттан эрдэттэн хаҕылыыгыт дуу эбэтэр түүннэри үлэлиигит дуу? Аха, уонтан киһэ алска тоҕуска диэри. Хороҕор сарсыарда буолааччы. Аха. Сөп. Дьэ аһылгы баран иһиэххэ бу көрдө көрөрбүт курдук эмиэ бу манна көрүөххэ дии. Бу мебеллэри оҥорбуккут араас те остуол даҕаны, орон даҕаны оҥорор эбикки. Дьэ бу хайдах эһиги орон иин оҥороҕутуй уонна иһин биир доставка игин илдьэн биэрээһин иин өттүнэн эмиэ үлэһиттэрдээх буоллаххытчы? Хоох. Ото биһи бэйэбит сүрүннээн массыынабытынан таһабыт. Суксид массыыналаахпыт. Кини багажнигар оннуттан сиденьелерин сытыардан даҕаны эмиэ батар. 190 кэннэ уһуна, ол иһин хороҕор онон доставкалыыбыт. Онтон бу улахаттары холобура Афанасий диэн наһаа үчүгэй бу хаҕылыырбытыгар билсибиппит. Ол киһибитин билиҥҥээҥи илдьэ сылдьабыт. Эрийдибит даҕаны тута кэлэр. Кини биһиэхэ доставщигынан үлэлиир диэххэ сөп. Ол эбэтэр эһиги улууска олордоххут дии бу иннинэ. Уонна олох күүстээх санаалаах эбиккит. Туттатына кэлэн баран сыа харыйа диэн ити оттон мин санаабар күүстээх ханааттан, бу дьэ толкуйтан тахсар буоллаҕа дии. Аха, салгыы оттон онно баран иһиэххэ уонна материалбыт туһунан тон сиһилии кэпсиэххэ. Бу Евгений бу маны хантан ылаҕытый? Бу холобура бу Саха сиригэр хуох бу материаллар буллаҕа дии. Бу холобура үксэ дуб мастар, карагач бар. Бу балары осенан биһи оҕуруттан хагаастаан ылабыт. Бу манна хоох манна атламматтар ханна даҕаны. Материал өттүнэн осенан бу биһи короппутугар туох оҕус. Аха. Оны бу кэлэригэр эмиэ һыната дьахай үрдээн кэлэр ставката гинэ. Ханнык үксүн соҕуруу куораттартан э хантан заказтыгытый? Краснодартан, Сочиттан, Новосибирскайтан. Бу холобура бостуол эпоксидтай смолалаах. Ээ, ха. Үчүгэй баайди бу маннык билигин кыдьык даҕаны дьон аһара хэҥээрэр буолла дии. Натуральный материал игин диэннэр дьоннор хөбүлүүллэр аҕай. Бу туох да краската оһох, просто прозрачный масланан хоттоҕун, оччоҕо бу мас бэйэтин өҥө тахсан кэлэр. Сааһа маннык көстөр, фактурата көстөр. Онно бу туох эпоксидкаҕа бэйэбит эмиэ өҥө бэйэбит, оччоҕо бу столик озера диэн ааттыыбыт. Кырдьык даҕаны эпоксиднай арыы төһө үчүгдүк хыстарый бу дууп маска? Хыстар, аха. То өр хатар. Сутка биир аны слойунан кутабыт, сразу кутан биспэппит. Аха. Дьэ, аан бастаан бу фотофон оҥорор диэбитиҥ Аха, бу турар да? Аха, бу турар фотофоммут икки өттүлээх. Начало истории. Дьэ, уна бастаан сразу конечно, хатаабатаҕым. Но кэнники илиим баран чөй баайтык муту маннык оҥоробун. Билигин фотографтар заказтыыллар. Бу холобура вафли кофега бараары турар. Бу хас даҕаны слойун оҥоробун. Барытын манна шлифтаан, хайаан, краскатын маннык өҥнөрүн хайаан диэх. Дьүөрэлээн. Дьүөрэлээн, аха. Тон заказчик эмиэ маннык өҥ баҕарабын диэн бэйэтэ этэр. Оннук өҥө киниэхэ хөп түбэһиннэрэ мин оҥоробун. Ээ, сөп. Дьэрэ, онтон холобура бу өҥнөрүн игин хайдах бэйэҥ иһин биир холобура дизайнердар игин улахан дизайнердар игин оҥоруох сөптөөх курдук дии. Хайдах бэйэҥ толкуйдуугун дуу эбэтэр дьоннор үксүн хакастыыллар Үксүн заказчиктар бэйэлэрэ этэллэр. Биһи маннык кухонялаахпыт, кухоннайбыт маннык өҥнөөх, эбэтэр муостабыт маннык өҥнөөх диир. Онно ол киниэхэ маарынныыр холобура. Онно маннык кинилэрге пробниктар илдьэбит. Бу холобура маслалар. Бу маннык масланы эһиги Билмартан атылыһыаххытын сөп. Холобура маннык, онон маннык кинилэргэ илдьэн көрдөрөбүт. Холобура бу түөрт араас өҥ. Хүрүннээн маннык арыынан тутталлар эбит мастердар. Ити хас даҕаны киһини уһуллубут, бары манныгы сүбэлииллэр. Отун наһаа үчүгэй масло. Бастаан булаан аан бастаан саҕалыырбытыгар били бутылкалаах морилкалар бааллар дии. Оннугунан иин туттар этибит, һэ? Башы билбэт буллахпыт вообще. Онтон кэнники манныктарга уже үлэлиибит. Дьэ хайдах хаҕылаатыгыт? Бу холобура интернеттэн хин биир самоучка буллаххыт бэйэҕит көрөн, үөрэнэн ким да эһигини бу маннык сыһыарахтааххыт, маннык сваркалыахтааххыт игин диэн үөрэппэтэх буллаҕа дии. Үөрэппэтэхтэр. Сыыһа халтайын баар этэ дуо? Тунха. Конечно, бар алла. Тук методом проб и ошибок диэби курдук. Элбэҕи элбэх олсын оҥоһук туох то практика надо болсайна. Опыт. Ага, опыт. А баста, конечно, наһаа табыллан испэтэҕэ. Онтон уже Женя бастаан лов остуол оҥороругар ол Нюргиана студиятыгар Нюргиана эппитэ маннык үс остуол наада хаацкытын ыппыта ону короче биир киһигэр Женя маннык оҥороҕун диэн эппитим ону киһим оҥорбута Атын, конечно, шова наһаа үчүгэй суох этэ, бастакы үлэтэ буолла дии. Билигин это идеальный шов оҥорор диэхпин баҕарабын. Дьэ, кыдьык таба тайаммыт эбиккит. Онтон сварочнай игин үлэтин ким үксүн оҥороруй? Оттон бэйэм сваркалыыбын. Оны биир көмөлөһөөччүлээхпит. Хас үлэһиттээх хас үлэһиттээххитий? Биир үлэһиттээхпит. Биир үлэһиттээхпит. А так улахан улахан корпоративный заказтарга үлэһиттэр ылабыт. көмөлөөх улахан заказка. Бу бу иннинэ көрөөччүлэрбит ыйыппыттар этэ. Эһиги үлэһиккэ наадыйаҕыт то диэбиттэр этэ. Пока хоох. Аһаҕа түгэнтэ көрүөхпүт наада буолуоҕа. Кытчык улаатыахпытын баҕарабыт, сыахпытын өссө улаатынарыахпытын баҕарабыт, ол улааттахпытына, конечно, хайыахпыт үлэһиттэрниэхпит. Сөп, дьэ биһиэхэ эмиэ ыйытыылар киирбиттэр, уонна илдьиттэр киирбиттэр, олус үчүгэй үлэһит да ыаллар диэбиттэр, күүстээх санаалаахтар диэн бэйэлэрин санааларын тиэрдибиттэр, маладьыастар диэбиттэр. Бүгүн бу уопсайынан саха сатаабата суох диэн биэрии көрөөччүгэ туох эмит туһалааҕы, туох эмит мастер-классы биэрэр биэрии буолар сөп. Онно бүгүн тугу көрдөрөбүтүй? Аха. Бүгүн булааны маннык кыракый судургу баай полочка оҥоруохпут. Бу щит дэнэр, мебельный щит Билмартка атыланар. Хэп, Билмартка тиийдигит да тиийэн атылаһыаххытын хэп. Онно Бу бэс материалы бэйэтэ бэлэм кэлэйдэммит. Бу эрдэ бэлэмнээбитим, шлифтаабытым. Маннык шлифовкаларбыт нөмердээхтэр, зернистость диэн сүрбэлээх, оннук барытын улаатыннаран улаатыннаран бүтэһигэр тыһынчылааҕынан хотобут. Онно дьэ бу маслабытын боробулаан көрө. Ханнык шлифовка ордугуй холор бу бес маска? Ханнык нөмердээх? А, ото барыта. А, барыта сөп 120 200 муну улаатан иһэр. Ити тугу берер? Бу маны. Билигин дьэ үксүн ыаллар дьоннор дьиэлэрин киэргэтэр, мус бараан игин оҥорор буолбуттар. Онно холобура полка кыыс оҥоруон сөп буолаа дии. Кыыс оҥоруон сөп. Кирэҥэр бэйэтэ. Оттон наждачнай бумаганан эбитэр маны шлифовкаҕа суох буллаҕын оҥоруоххутун сөп. Аха, краскабытын маны үчүгэй баайда буккуйабыт, ой печарка кэтиэм. Куйабыт, эмэ маны кэтэҕин? Аха. Аха, меха не берем. Сөп. Түргэн баайдык бу маслабытын хотуохпут. Бу арыыны хоторго эмиэ бэйэтэ туспа техника ирдэнэр. Аха, бу бастаан буллаҕына туох кистэнэн иин хотор этим хэп. Кистэ буллаҕына били кэнники суолу хаалларар. Ол иһин маннык обычнай губканан хайыбын. Конечно, элбэх баай баранар, но зато качествота үчүгэй баай буолар хэп. Сөп. Маннык гынабыт. Онно Кыратык. Ылабыт. Уонна ыламмыт уонна хотобут. Сөп. Арыы бу бэс маска төһө өр иҥэрий? Төһө Бу начаас иҥэр. элбэх арыы иҥэрий? Биир аха бу масланы биир сулуй хоттоон. Аха. Онтон кили туоххун лааххын элбэх слой оҥоруоххун сөп. Бу иннинэ эппитиҥ күнү күннээн бу оҕо оҕо кытта манна сылдьар диэн хайаабытыҥ дии эппитиҥ. Оҕобут манна баар булааччы. Бу пандемия десятин үллээбэт кэмигэр Ренесакка сылдьар. Көрүн эрэ бу маннык мас фактурата тахсан кэлэр. Бу тугунан тирээпкэнэн хотон Бу тирээпкэнэн хоттун. Кини били тугун тугун диэххэ үһү лишнейин ылан биһэбит һэ маннык оҥордубут тупу кытытын эмиэ барыта маны хотобут наһаа үчүгэй масло олох билбит аҕай биһи Көрөөччүттэн ыйытыы киирбит төһө өр оҥороллоруй биир туоҕу хакаасылаллар дуо диэн ыйыппыттар. Холобура мин туох оҥотторохпун баарабын диэбит, тумба оҥотторохпун баарабын диэбит. Биһиги отон сложноһыттан тутулуктаах буллаа дии. Холобура, биир остуолу начаас биир күн иһэр оҥоруохпутун сөп, атаҕын, онтон уже сирэйэ хас да күн оҥоһуллар. Вот. Онтон заказ буллаан билигин уже февраль ортото туолан турар. Биһи булаана туохха үлэлэһэбит? Элбэх оҥоһукка буолбакка эрэ качество. Качество хайа. Сөп. Оччотугар оттон бу Ами Крафт диэн страницалаахтар, онно киирэҥҥит сиһилии билсиэххитин сөп. Евдокия онно эппиэттиир буолаадьы. Ами Крафт диэн тоҕо Ами Крафт? Тоҕо Ами Крафт кыдьыктаҕаны? Амелия диэн оҕолоохпут. Кини тапталаата Ами диэн. Кыра эрдэҕиттэн онтон Крафт диэн буллаан в переводе создавать диэн булаадьы. Дьэ кыдьык барыта ис хоһоонноох эбит. Олус үчүгэй. Уонна саамай улахан хакааскыт ханнык этэй? Хаамай улахан закааспыт биһи туох мэрияттан заказ киирбитэ. Былырыын Аржанкаҕа ити туохтар турбуттара дии домиктар көрбүккүт? Аха. Сэттэ штука домик. Ити була тимир каркастаах, уонна мас туохтаах истиэнэтэ мас. Аха. Ити, итини икки неделя иһигэр иккиэн оҥорбуппут. Уонна кимнээх кытта үлэлэспиккитий холобура? Аха, биһиги Уля Сергучева Күннэй маҕаһыыныгар оҥорбуппут, Галя Виноградка оҥорбуппут, Музей истории России оҥорбуппут кафетын. Алмаз кредит сервиска оҥорбуппут. Ото холобура бу лофт мебель билигин чаһаамай туохтуу кэмэ буллаҕа дии, муода буолар кэмэ буллаҕа дии. Онтон арай муодаттан иин тахсан хааллаҕына иһин биир Ото биһи бу атын да холобура хайысхаҕа эмиэ боробуонун атын көрүөххүтүн сөп хайысхаҕа дии. холобура бу тумбочкаларбыт билиҥҥи муодаҕа холобура наһаа билиҥҥи дизайнердар манныктары оҥороллор дии. Аха. Тимир. Холобура муоданы кытта батыһан иһэбит. Куттаммаппыт. Сөп. Оны өссө көрөөччүбүт ыйыппыт. Аха. Дьэ бу Илдьит тиэрдибит олус үчүгэйдэр, маладьыастар Уус Алдантан эһиэхэ эҕэрдэ диэн ыыппыттар. Салгыы дьэ ону бу полка Шурик. Өссө туга хааллай? Шуруповерт. Шуруповерт наада. Кэннин аха. Хотон көрөҕүн? Хотон көрүөм эрэ. Чэрэ. Дьэ мин микрофоммун тутан турар. Бу губканы ылабын Бу бичааркаҕын кэт. Губканы ылаҕын, кыратык оботтороҕун. Сөп. Маны хотобун да? Аха. Эн бэйэҥ очоҕуна Евдокия дьэ бэйэҥ краскалыыгын. Үлэҥ туга хүрүнэ тугуй? Краска. Аха. Шлифтыыбын уонна краскалыыбын. Аха. Бастаан ыарахан тугу? Аха. Бастакы заказтарбытыгар билиҥҥи заказтарбытын холоотоххо олох. Конечно, наһаа качествота мөлтөх, онтон билигин үчүгэй диэххэ сөп. Мин биир барыта опыт буллаҕа дии. Аха, аха. Уонна титирээккин ылаҥҥын лишнейин ылан бис. Аны кыламмын хотон кэбиһэбин да? Аха, хотон. Просто ылан хотон биһаҕын. Сөп. Наша буолар эбит кырдьык. Онно түргэн маайда куурар. Хаста хотуохпун нааданы? Биирдэ. Биирдэ да? Дьэ бу маннык буолла. Онтон билигин булааны маннык туохтары кэтэрдэбит. Аха. Жени кэтэрдэ? Сөп. Халгыы баран иһэбит. Уонна холобура үксүн тугу хакаастыларый? Үксүн остуол, лоппос, орон, уонна подракивида. Билигин үксэ лофт стиллээх дьиэлэр баар буолан иһэллэр. Ванналарын маннык лофт стильгэ оҥордохторуна биһиэхэ ыҥыраллар. Онно подракивина. Хацкаларга бааллара улу. Онтон холобура бу хакаас биэрдэхтэринэ эһиги дьоҥҥо бэйэҕэлэригэр тиийэр буоллаххытчы. Дьиэлэригэр тиийэммит замер бутун ылабыт. Ол замер ылан бараммыт эрдэттэн раковиналарын ылбыппыт раковинаны илдьэ кэлэбит. Ээ, сөп. Дьэ бу полкабыт туоҕа дииллэрий маны? Полкабыт туттарыыта диэххэ. Бу хассын Ньурбаҕа Антоновкатыгар заказ бараары турар, Бүлүүгэ улуустары кытта эмиэ үлэлэһэр кытта. Бүлүүгэ бараары турар. Туохха транспортнай компаниянан Мирнэйгэ ыыта сылдьыбыппыт. Ханна? Мирнэйгэ. Дьэ ыраах улуустары кытта эмиэ үлэлэһэр. Атынна баҕа санаабыт өссө даҕаны Россия туохтарыгар. Онно бунна стена илэн биһэбит, онно наһаа чехолочка оҥоробут. Олох худургу түргэ. Дьэ бу көрөөччүлэрбит арыы туһунан ыйыппыттар өстөгүл этиэххэ. Бу арыыны хантан Билмар Билмар маҕаһыынтан туохха Фазенда Фазенда диэн туох баар дии филиал э отдел аха ол онно тиийэҕит онно сразу касса аттыгар прямо киирдэххитинэ маннык арыылар тураллар хыаната 1599 Сөп, дьэ биһи полкабыт бэлэм буолла. Уну өссө бу диэки кэлиэххэ. Дьэ бу бэлэм хакаастар тураллар буллаҕа дии. Бу холобура икки туумбаны эһиги төһө оҥороҕутуй? Тон үс күн диэххэ. Тимир оҥоһуллар, онтон бу фасадтара быһыллаллар. Сварочный аппараты Евгенийттэн ыйыппыттар. Сварочный аппарат туһунан кэпсиэ ду хайдаҕа сүбэлиири диэн эмиэ көрөөччүбүт туоһуласпыт. Биһиэнэ бу Оверман диэн Аурора Проток полуавтомат. Ол диэки баран көрдөрүөххэ дии. Хэп. Эрдэ тугунан хабаркалар этибит. Боростой электродунан. Билигин бу полуавтомат дэнэр. Газ баллоннаах. Бу туох. Э, газ баллонунан барар да? Ага. Бу углекислый газ. Хэп. Уонна борулуоханан хабаркалыр. Электрод буолбакка бу борулуоха сылдьар онно. Онтон холобура аан бастаан үлэлииргэр бу сварочный сваркалыыргар эн атын аппараттаатыҥ дуо диэн ыйыппыттар. Аха. Аха. Дуговой простой. Обычный туох электродный сваркалыыр этибит аан бастаан. Ол бүтэр билигин талан талан бу маннык аппараты талла хайатаан дии боруобалааҥҥын. Аха. Бу будан түргэн шылаага ен хуох болар. То оны хайдах баҕарар хатаабат да киһи хаайан сөп эбит. Түргэ будан түргэтээдибит диэххэ бу бу сварочныйла. Аха, сөп. Уонна фурнитураларгытын хантан ылааты диэн ыйыппыттар Евдокия. Фурнитураларбытын Сино Вент диэн ити песчаная маҕаһыына. Онно тиийдэх хатынан хааччы элбэх фурнитуралар. Аха. Дьэ, холобура киһи ылла даҕаны бэйэҕит опукутуттан оттон үллэстиҥ. Ылла даҕаны кини санаата туолар дуо? Туолар. Туолар. Ыл да оҥор диэн биһиги. Куттанымы ханаата просто ыл да оҥор. Хатамматаҕына? Хатамматаҕына. Ото билигин ютубка барыта бар. Туу барыргынан. Уруйан барантан бартын үчүгэй көрсүллэр көрдөрөллөр да. Ону көрөлөр онтон гайдык. Киһи атаабата суох. Оннук эбит дии. Онтон тугу сүбэлиигитий уонна өссө көрөөччүлэрбитигэр? Туох баҕа санаалаахытый уонна туох былааннаахытый? Аха. Баҕа санаабыт диэн оттон түгэнэн туран кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итинник истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги заказчиктарбытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Биһиэхэ эрэнэргитигэр, биһини биһиэхэ биһиэхэ заказ биэрэн Уонна буллаана куттаныман ылын да оҥорун диэхпин баарыбын. Аха. Евгений? Тон тилерге кыттыһабын аха. Кэргэттэргитин истиҥ диэн да? Евдокия ол кэмҥэ оттон ханаатыга ханааттын эппэтэҕэ эбитэ буоллар баҕар табыллыа суоҕа этэ буоллаҕа дьэ. Бириэмэтигэр барыта кини Евдокия халайыытынан хин тотон табыллан үлэлии сырыттаххычча. Сөп. Оҕолоргутун оттон уһуйаҕыт дуо бу хайдах эрэ маннык кини манныкка сыстаҕас дуо интэриэһиргиир дуо? Ол интэриэһиргээн аһа. Кэлэн манна онуман оҥорооччу туох материалларта. Ханна бу туох оҥорбута бар этэ. Бу оҥорбута. Бу мээнэ бу тен тобох тобох на туор ыт токоска дон мэ маһыгылан килейден. Кэлэн онуман кырааскалыыр имааматын көрөн хайыр. Ким диэн ааттааҕый хас саастааҕый? Амелия. Амелия. Аха, алта хаста. Сөп, эһиэхэ махтал Евгения, Евгений, Евдокия, эһиэхэ махтал күндү гражданнары көрсүөххэ диэри. Калры.